Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya ya, Tabes Sajadab. Hari ini kita akan latihan ya, latihan sendiri karena rekan-rekannya nggak bisa hadir karena di wilayah atau tempat kediaman saya itu hanya berapa orang, 3 orang ya. Yang lain mencar di mana-mana ya, bahwa harus gone neng di omah dodoh. Sekarang kita akan latihan sendiri ya di lapangan ya, kayak gini. Kita akan coba nanti burungnya nyangkut enggak. Kalau ibaratnya burungnya nyangkut, buku didandani, piye lah dandani kok lang latih ning omah neh ya. Ya panteng terus ya. Let's go. Yuk kita coba sekarang. Ya coba kita akan buka ya. Nah, kita pakai ini. Kita pakai biasa. Kita pakai tangkringan, bahasa Jawa tangkringan, nangkring ya. Kita akan coba lepas dulu, hilang sama keketnya ya. Kita jangan lepas dari tangan, dengarkan. Mudah-mudahan tidak kabur ya, tidak escape. Coba kita. Bismillahirrahmanirrahim. Gabungkan sekarang dengan label ya. Kodek. Popoy ya. Popoy. Popoy. Lan. Penting ini ki iso. Wong iso ngene iki. Hebat. Tenan, sangat usia.
Ya rekan-rekan, untuk melatih burung free fly yaitu burung Cina itu sangat mudah ya. Yang penting terutama kita dari niat ya. Kalau kita niat kita pasti bisa, dan kedua kita sabar ya. Untuk melatih burung free fly yaitu jenis parkbank dan lainnya itu harus yang pertama sabar ya. Sabar, mental kita disiapkan, dan waktu juga pengaruh untuk melatih burung supaya jinak sama kita ya. Untuk melatih burung sendiri kita bisa luangkan waktu ya, pagi, sore, malam ya. Untuk rekan-rekan yang bekerja, yang sibuk bisa dihandle pagi sebelum kerja, pulang kerja, dan malam. Terutama untuk malam yang utama yaitu untuk menjinakkannya malam ya, dan kita mandikan, kita ajak ngobrol, sharing. Walaupun burung juga dia punya pikiran seperti manusia, kita harus mengajak ngobrol ya sama burung kita supaya burung kita mengerti bahasa kita. Selain dengan obrolan, kita bisa mengajak burung kita dengan sistem tanda yaitu isyarat ya. Seperti itu bisa dicoba ya. Betul. Ada kan ini sih. Jadi kita pakai di partnerangan konser. Jadi kita pokoknya kuburan. Undang-undangnya menang sing tuwek. Makanya kudu pusing. Ya pusing dhewe dhewe kubur. Sak kotaknya 10 ke sudah 1000. Tanggune wis 2 bulan. Wis kaya adek ngolong bocah bayi. Lah bocah bayi gue sendok nang adek wis pet. Ya rekan-rekan, seperti ini kegiatan hari ini kita ya. Hari ini kita coba latih di luar di lapangan. Inilah kesenangan, senengnya wong manuk urut ini ya. Pantau terus channel ya, Tapis AJDAP channel, dan tunggu episode selanjutnya ya. Kita akan get di Islamic Center Lampung Barat ya, Lampung, tanggal 17 besok ya. Kita merapat, kita sama-sama belajar ya burung free fly ya, atau burung Cina ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani FF, Wani Beri. Adli draknya.